Hello, welcome to my YouTube channel. Welcome back to Palm Learning Lessons. My name is Leonel OLP, and today we are taking things to a whole new level. Hola, bienvenido a mi canal de YouTube. Bienvenido de nuevo a Palm Lecciones de Aprendizaje. Mi nombre es Leonel OLP. Y hoy estamos llevando las cosas a un totalmente nuevo nivel. If you remember the fundamental rule of reading Haitian Creole, and if you've been practicing, I guess it's fair for me to say that you are ready to take today your first reading lesson with me. Si recuerda la regla fundamental de leer criollo haitiano y si ha estado practicando, creo que es justo que le diga que está listo para tomar su primera lección de lectura conmigo. This lesson is just for beginners, and that is why it is going to be quick and simple. Just take your seats and let us start reading. Esta lección es solo para principiantes y por eso será rápida y sencilla. Solo tomen asiento y empecemos a leer. Let's go. Vámonos. Anuale. Mwen pa la. Mwen pa la. Ou te ka soti. Ou te ka soti. Li tap vini yeswa. Li tap vini yeswa. Yo reme pale tande koute. Yo reme pale tande koute. Kote ki bo paske effort connaît chemin pendant moun l'ouest plein bandi chimé nan tout bout coin pendant moun l'ouest plein bandi chimé nan tout bout coin au cap yape fêter goûter lambi kassav mamba au cap yape fêter goûter lambi kassav mamba bo lamé bouteille tafia collègue zami réuni tapage
radote, ménage papa, ak grand nana, ak grand nana, zafè, blode, kapé, réglé, zafè blode, kapé, réglé, traîner, manyen, plenyen, créole, la, simple, nous, jis, besoin, parler, nan, ne, traîner manyen, plenyen, créole la simple, nous juste besoin parler nan ne, à pam, prend la, à pam prend la, point, soin, loin, saint, lim, lime, fime, plim, plime, poule, zoie, loi, foi, oiseau, sonner, moulin, maïs, moulin maïs, chat, rat, caille, toile, boîte, ciel, choix, kinam. Ok, assez. Ok, assez. I hope you had fun reading with Langpam. I had so much myself. Espero que te hayas divertido leyendo con Langpam. Yo también tuve mucho. Rete branché pendant nap abonné à channel nan. Si nou ta reme supporter initiative sa please, tant prie, partage vidéo nou yo. Merci. Thank you for watching. Gracias para mirando. Merci deske ou tap gade. See you on the next. Nos vemos en la próxima. Na we na prochaine. Moun yo ki ba abone ya, se kopon yo ba kopon sa ki abone ya. Abone, se subscribe. Le we si rating la, se pou peze, apre sa ou deja abone. Apre sa wap we tout lot an video ki poste ya. Bye bye guys.